A je šiptar, ča? Da, mai dio ce ne zadnji od Viktorija. Ja to stonski zapisam. A tu se vidim. Ajde. Kaj od slovenskega naroda? Slovenski narod stoji na svoji zemlji in to je trden narod. Tukaj so se borili naši očetje, naši dedje in tukaj bomo ostali tudi mi. Nihče nas ne bo pošiljal v Filadelfije, prav nihče. Sami bomo odšli, če bomo hoteli. Nihče drug, niti Milošević, nihče. Tam, pojdi stran ti. Dole strani. Pa mi trije se malo sprijedi. Kad pojdemo u Vajdušu, na vrlo ne sam to sabor. Ne, pa pro, ma originalno. Samo malo po farbu. Možeš nekad onda poznajem zipan, sad nije. Ne samo u dvijeste, pa na ovo mora biti maska. Za sestro od moje žene, a ne? Rado bi prišla v te slovenske kraje, v to slovensko Primorje.
Primo pogodbo, danes podpišemo, plačam, šekom ugotovili, kakor hočete. Ni problema. Pogodbo naredimo jutri, danes pojemo klobase. Kaj bi rad videl danes? Črne na belem? Koliko? 10 milijard? Zelenih ali jugoslovanskih? Buj zeleni. Buj zeleni. No, naš Pepi se kar dobro znajde. On bi kar Ameriki prepisal vse, a ne? Vse valuto. A vse valuto? Prav, tako. Take gospodarje rabimo, ne? Ja bo nama se stanju stigli. Slovensko ljudstvo. Ti rekla si moški, ne? A slišu? Pepo! Hejdi, Hej, slišu? Rovnik! Pa če bi nekaj podpisali tle, da kupaš hišo? Pohodba, dej! Seveda! No listino, ne? Dej, res, Madonna, sem pozabil. Dej no! Slišu? O, ti je podpišem na kontakte, mi daš zdaj. Hrvat sam? Pazi! Obrnite se! Da te potpiše na zeta. Pazi! Ki ti je reč? Hej, podpiši me to, Pepi! Sumo! Dobro je! Vino tle! Liter vina, hor. Kdo je za pričo? Liter vina, hor. Ne liter ti. Govor tak je malo. Hej! Kdo hor? On govori, se mogu Ti si šel prodal. Pa ti seš hubu. A ti nisi spet dolgo? Evo, Pepi, tukaj podpišite. Lej, A ti dolgo je ali hubu? lej še mičkan križ, hor, veš kje je to? Na kvadrat. Doktor. Na. Hvala lepa, tovariš Pepi, najlepša hvala. Ja, imaš pa prečital, kaj je napisal. To je pa akontacija. Bez skrbi. Meska Marija še cap ne možno. Živ? Malih bo 92. Julija Mona, Julija. A rodila ste se pod katero državo še? Po Avstrijo, pod Francem Jožefem. 27 smo šli pa pod Italijo, zdaj smo pa pod Jugoslavijo. 3 države ste že danes. 3 države. In kje bomo za 5 let, kje bomo? Ja, Roholik. Lihto. Kje ste kje? Marca, 92 let imate, ma pamet imate kot 17-letna pupa. Pa bo znal s tom ne bojo še vlekli. Holiče, ideli.
Questo vuole pozdravljati Italijane, vidjeli ste? Kako ste jih pozdravljali? A vidite kako smo pozdravljali? Romanamente, tako. Tako se pozdravlja. Sam rekao, romanamente. Guardate il Caterino. Sembra che non fa mušać. No, tovariš stanovnik, sedaj pa še eno slovensko. Predlagam. Lahko, ni problema, vsi skupno. 3, 4. Slovenija. Nowy.
Črno.